Es la clave de todo. Observa la naturaleza y tendrás todas las respuestas. Nosotros somos una expresión directa de la naturaleza, como todo lo que vemos. La Tierra es un crisol de manifestación de la naturaleza. El problema es que miramos pero no observamos. Oímos y no escuchamos. Así que si no te lo ponen delante, pues estúdialo, míralo, obsérvalo, analízalo, ¿no? Saca tus propias conclusiones, ten criterio, pero hazlo desde esa perspectiva, ¿no? Y luego verás que entre las cosas irracionales que se pueden plantear en la naturaleza o que no tengan una clara comprensión y la lógica y lo irracional, existe un campo medio, que es la comprensión. Ahí está la inteligencia creativa de la naturaleza, es algo más.